Je n'oublierai jamais ce moment où tout a basculé. La porte de la grange s'est ouverte avec un grincement sinistre. Et là, sous la lumière filtrée des planches disjointes, j'ai vu Céline enlacée avec son frère, Antoine. Non. Pas enlacée comme une sœur l'aurait fait. Leurs lèvres se touchaient. Un baiser furtif mais chargé d'une intensité qui m'a transpercé comme une lame. Mon cœur s'est arrêté. Puis a cogné violemment contre ma poitrine. Comment était-ce possible? Céline. Ma Céline. Celle avec qui j'avais partagé des nuits entières à Paris. Des confidences murmurées dans l'obscurité. Des caresses qui me faisaient oublier le monde. Et lui? Antoine? Ce frère revenu du Canada après des années d'absence? Cet homme taciturne qui gérait le ranch familial en Normandie avec une rudesse qui masquait. Je le croyais. Une solitude profonde. Je me suis figée dans l'ombre. La main sur la bouche pour étouffer le cri qui montait en moi. Pourquoi mon corps refusait-il de bouger? Était-ce la peur de briser l'illusion? Ou pire? La certitude que cette vision allait détruire tout ce que j'avais construit avec elle? Céline m'avait invité ici. Au ranch des ombres. Comme elle l'appelait parfois en riant. Ce domaine hérité de leurs parents disparus trop tôt. Viens. Elina. Avait-elle dit d'une voix enjouée au téléphone. Tu verras. L'air de la campagne te fera du bien. Et Antoine est là. Il te plaira. Plaira? Le mot résonnait maintenant comme une moquerie cruelle. Je suis venue pour elle. Depuis notre rencontre à l'université. À Paris. Où nous étudions toutes deux la littérature. Céline avait été mon encre. Elle. Avec son rire franc et ses yeux bleus qui semblaient lire en moi comme dans un livre ouvert. Moi. Elina. Orpheline de père tôt. Élevée par une mère distante. J'avais trouvé en elle une chaleur que je n'avais jamais connue. Notre amour s'était épanoui en secret d'abord. Puis plus ouvertement. Même si la société française, avec son hypocrisie polie, nous jetait parfois des regards en coin. Mais ici, au ranch, loin des regards parisiens, je pensais que nous pourrions enfin respirer. Erreur fatale. Ce baiser. Était-ce réel? Ou mon imagination? Nourrie par mes propres insécurités? Me jouait-elle un tour? Non. Je l'avais vu. Les mains d'Antoine sur la taille de Céline. Son corps à elle se pressant contre le sien comme si elle cherchait un refuge. Et moi? Spectatrice involontaire? Je sentais une rage sourde monter, mêlée à une douleur si vive qu'elle me coupait le souffle. Comment pouvait-elle me faire ça? Après toutes ces promesses? Ces serments chuchotés dans l'intimité? Tu es la seule? Elina. La seule qui compte. Je me suis reculée lentement, le cœur en miettes, et suis sortie dans la cour du ranch. L'air frais de l'automne normand me giflait le visage. Mais rien ne pouvait effacer cette image. Les chevaux hennissaient au loin, indifférents à mon tourment. Antoine. Il était arrivé il y a 2 semaines? Ce frère aîné qu'elle idolâtrait enfant. Il avait fui la France après la mort de leurs parents. Un accident de voiture qui avait laissé Céline dévastée. Elle m'en avait parlé des nuits entières? Les larmes aux yeux. Antoine m'a abandonnée. Elina. Il n'a pas supporté la douleur. Et maintenant? Il était revenu. Avec ses manières rudes. Son accent teinté d'Amérique du Nord.
ses muscles forgés par le travail manuel. Je marchais sans but, les bottes enfoncées dans la boue, me demandant si j'avais rêvé toute notre histoire. Céline m'avait-elle menti dès le début? Ou était-ce une impulsion? Un moment de faiblesse face au passé? Mon esprit tournoyait, PHNN contre elle. Contre lui. Contre moi-même pour avoir cru en cet amour. Et pourtant, au fond de moi, une voix faible murmurait, « Attends. Écoute-la. » Mais comment? La trahison était là. Palpable. Comme une plaie ouverte. Le soir tombait quand je suis rentrée à la maison principale. Une vieille bâtisse en pierre entourée de prés infinis. Céline m'attendait dans la cuisine. Un sourire forcé aux lèvres. Où étais-tu passée? Ma chérie? Antoine prépare le dîner. Sa voix était légère. Trop légère. Je l'ai regardé, cherchant dans ses yeux un signe de culpabilité. Rien. Ou peut-être un éclat fugace? Mon estomac se nouait. Fallait-il confronter? Ou feindre l'ignorance? Pour préserver ce fragile équilibre? Antoine est entré alors, torse nu sous sa chemise ouverte, l'air fatigué mais satisfait. Salut, Elina. Content que tu sois venue visiter le ranch. Céline n'arrête pas de parler de toi. Ces mots sonnaient vrais, mais je revoyais ses lèvres sur les siennes. Une nausée m'a envahi. Comment pouvais-je rester là, à table avec eux, à prétendre que tout allait bien? Cette nuit-là, seule dans la chambre d'amis, j'ai pleuré en silence. Céline est venue me rejoindre tard, son corps chaud contre le mien. Tu es distante ce soir? A-t-elle murmuré. Quelque chose ne va pas? J'ai hésité. Dire la vérité? Ou laisser le doute me ronger? Mon cœur battait la chamade. Rien. Juste fatigué du voyage. Mensonge. Le premier d'une longue série? Peut-être. Mais au fond de moi, la tempête faisait rage. Qui était vraiment Céline? Cette femme que j'aimais follement. Capable de tant de tendresse avec moi. Et pourtant, ce baiser. Était-ce de l'amour fraternel déformé par les années de séparation? Ou quelque chose de plus sombre? Un secret enfoui depuis l'enfance? Je ne dormais pas. Écoutant le vent dans les arbres. Me demandant si j'avais le courage de partir. Ou de rester et affronter la vérité. Quelle qu'elle soit. Les jours suivants ont été un calvaire. Je observais Céline et Antoine, cherchant des signes. Leurs regards complices. Leur rire partagé autour des tâches du ranch, soigner les chevaux. Réparer les clôtures. Céline semblait revivre depuis son retour. Il est ma famille. Elina. La seule qui me reste. Famille. Le mot me hantait. Et moi? Dans tout ça? Une intruse? Une amante de passage? Un après-midi. Alors que je les aidais à panser un cheval, Antoine m'a prise à part. Céline est heureuse avec toi. Tu sais. Elle m'a tout raconté. Tout. Mon sang s'est glacé. Vraiment, ai-je répondu d'une voix neutre. Il a hoché la tête. Un sourire triste. Oui. Notre passé est compliqué. Mais toi. Tu es son avenir. Ces mots sonnaient sincères. Mais je doutais.
Était-ce une couverture? Le doute me dévorait. Chaque nuit, quand Céline s'endormait contre moi, je revivais la scène. La jalousie. La douleur. La peur de perdre ce que j'avais de plus précieux. Pourquoi ne pas lui en parler? Parce que j'avais peur de sa réponse. Peur qu'elle choisisse lui. Ou pire. Qu'elle nie. Et que notre amour se brise sur un mensonge. Les jours s'écoulaient au ranch comme une lente torture. Chaque instant chargé d'une tension que je portais seule. Céline rayonnait. Plus vive qu'à Paris. Comme si le retour d'Antoine avait rallumé en elle une flamme oubliée. Je la regardais rire avec lui. Monter à cheval côte à côte. Et mon cœur se serrait. Était-ce de la paranoïa? Ou voyais-je vraiment ces gestes trop intimes? Ces regards qui duraient une seconde de trop? Un matin, alors que la brume enveloppait les prés normands, j'ai surpris une conversation derrière l'écurie. La voix de Céline? Basse et émue, Antoine? On ne peut pas continuer à faire comme si. Le passé est là. Lui. D'une voix grave, je sais. Petite sœur. Mais Elina. Elle te rend heureuse. Ne gâche pas ça. Petite sœur. Le mot m'a soulagé un instant. Mais la suite m'a glacé, ce qui s'est passé avant mon départ. C'était une erreur. Une faiblesse. Une erreur? Mon esprit s'emballait. Qu'avait-il eu lieu avant? Je me suis enfuie avant qu'il ne me voie. Le souffle court. Un secret. Un secret partagé entre frères et sœurs. Antérieur à notre rencontre. Céline m'avait-elle caché cela? Notre amour? Si pur à mes yeux? Reposait-il sur des fondations pourries? Je me sentais trahi doublement, par ce qu'ils avaient vécu. Et par son silence. Ce soir-là. Autour du dîner. L'atmosphère était lourde. Antoine parlait de son vie au Canada. Des ranchs là-bas. De sa solitude. Céline l'écoutait. Les yeux brillants. Moi. Je picorais. L'appétit coupé. Elina. Tu es bien silencieuse? A remarqué Antoine. Le ranch te pèse? J'ai forcé un sourire. Non. Juste. Pensive. Céline m'a pris la main sous la table. Un geste tendre qui me brûlait maintenant. Comment pouvait-elle être si naturelle? Plus tard. Dans notre chambre. Elle s'est blottie contre moi. Je t'aime. Tu sais. Plus que tout. Ces mots. Autrefois si doux. Sonnaient faux. Je me suis raidie. Vraiment? Céline? Ou y a-t-il des choses que tu me caches? Elle s'est redressée. Surprise. Qu'est-ce que tu veux dire? J'ai hésité. Le moment était venu. Je vous ai vu. Dans la grange. Le baiser. Son visage s'est décomposé. Les larmes ont monté instantanément. Elina. Ce n'est pas ce que tu crois. Classique. Mon cœur cognait. Alors qu'est-ce que c'est? Explique-moi. Elle a pleuré. La voix brisée. Antoine et moi. Avant qu'ils partent. Après la mort de nos parents. Nous étions détruits. Seuls. Un soir. Dans le désespoir.
Nous. Nous nous sommes rapprochés. Trop. C'était une erreur? Une confusion. Il est parti pour ça. Pour nous protéger. Et quand il est revenu? Ce baiser. C'était un adieu au passé. Rien de plus. Un inceste. Le mot me traversait comme un poison. PHNN. Dégoût. Pitié, tout se mélangeait. Comment pouvais-je comprendre? Accepter? Tu m'as menti. Céline. Toutes ces années. Tu portais ça seule? Elle a hoché la tête. Sanglotante. J'avais honte. Peur que tu partes. Tu es la lumière de ma vie. Elina. La seule qui m'a sauvée. Je l'ai repoussée doucement. J'ai besoin de temps. Cette nuit. Je n'ai pas dormi. Mon amour pour elle luttait contre l'horreur de ce secret. Était-elle victime d'un trauma? Ou complice? Et Antoine? Ce frère protecteur en apparence? Cachait-il un monstre? Le lendemain, je l'ai confronté seul, lors d'une balade à cheval. Pourquoi revenir maintenant? Pour la détruire à nouveau? Il a pâli. Non. Elina. Pour réparer. Céline souffrait de mon absence. Mais je n'ai jamais voulu. Ça. C'était mutuel. Dans la douleur. Une folie passagère. Je l'aime comme une sœur. Rien d'autre. Ces mots sonnaient vrais. Mais la confiance était brisée. Je me sentais piégée au ranch. Entre amour et répulsion. Céline me suppliait du regard. Antoine évitait mes yeux. Le conflit intérieur me rongeait. Partir? Et perdre l'amour de ma vie? Ou rester? Et vivre avec ce fantôme? Les tensions montaient. Céline devenait nerveuse. Irritable. Tu me juges? Elina. Je le vois dans tes yeux. Oui. Je jugeais. Comment ne pas? Mais je l'aimais encore. Profondément. Cette dualité me déchirait. Un soir. La dispute a éclaté. Si tu ne peux pas accepter mon passé, pars. A-t-elle crié. Les mots m'ont blessé plus que tout. Ton passé? C'est une trahison envers tout ce qui est normal. Antoine est intervenu. Nous séparant. Arrêtez. C'est ma faute. Je repars au Canada. Non. Son départ signifierait perdre Céline pour toujours. Mon cœur hurlait, reste. Pardonne. Mais pouvais-je? Le départ imminent d'Antoine a tout précipité. Céline était dévastée. Errant comme une âme en peine dans le ranch. Il fuit encore. Murmurait-elle. À cause de moi. Je la regardais. Partagée entre compassion et ressentiment. Comment pouvais-je la consoler? Quand son chagrin ravivait le mien? Ce secret? Ce baiser du passé? Avait empoisonné notre présent. Je passais des heures seule. Chevauchant dans les prés normands. Cherchant dans le vent une réponse. Mon amour pour Céline était viscéral. Ancré dans chaque fibre de mon être. Ses rires. Ses larmes. Ses étreintes, tout me manquait déjà. Même si elle était là. Mais le doute persistait, pouvait-on construire sur des ruines? Antoine?
Avant de partir, m'a prise à part une dernière fois. Elina. Je sais ce que tu penses de moi. Un monstre. Mais ce soir-là, après l'enterrement, nous étions brisés. Céline pleurait dans mes bras. Et la frontière s'est effacée. Une seule fois. Jamais plus. J'ai fui pour qu'elle guérisse. Et toi? Tu l'as guérie. Ne la laisse pas pour mon erreur. Ces mots m'ont ébranlé. Étaient ceux du trauma partagé? Une aberration née du deuil? En France, on parle peu de ces tabous. Mais je savais que la douleur pouvait déformer l'âme. Pitié pour eux. Oui. Mais pour nous? Céline et moi avons eu une longue conversation cette nuit-là. Sous les étoiles. Je t'aime. Elina. Plus que lui. Plus que quiconque. Ce passé est mort. Enterré. Ses larmes coulaient sur mon épaule. Je sentais sa vulnérabilité. Sa peur de me perdre. Mon cœur faiblissait. J'ai peur. Céline. Peur que ça ressurgisse. Peur de ne pas pouvoir oublier. Elle m'a embrassé alors. Doucement. Désespérément. Un baiser qui rappelait nos débuts. Pur et intense. Je n'ai pas résisté. Mais au fond, le conflit grondait, pardonner? C'était trahir mes principes? Ou l'amour vrai transcendait-il tout? Antoine est parti le lendemain. Céline l'a accompagné à la gare. Revenue les yeux rougis. C'est fini, a-t-elle dit. Maintenant? Juste nous. Mais était-ce fini? Je voyais encore son ombre planer. Les semaines suivantes ont été un test. Nous tentions de reconstruire. Mais les silences étaient lourds. Une nuit. Un cauchemar m'a réveillée, je revoyais le baiser. J'ai pleuré. Céline m'a serré. Pardonne-moi. S'il te plaît. La PHNN s'estompait. Remplacée par une empathie douloureuse. Céline n'était pas une traîtresse, elle était une survivante. Marquée par la perte. Et moi? Je l'aimais assez pour essayer. Pourtant, un nouveau doute surgit. Antoine avait-il vraiment tout dit? Ou cachait-il plus? Céline semblait trop sereine parfois. Un jour, en rangeant la grange, j'ai trouvé une lettre ancienne. Dans les affaires d'Antoine oubliées. Adressée à Céline. Datant d'avant son départ, ma sœur. Mon amour interdit. Je pars pour nous sauver. Pardonne-moi cette faiblesse qui nous lie. Amour interdit. Les mots m'ont assommé. Ce n'était pas une erreur unique, mais un sentiment plus profond. Mon monde s'effondrait à nouveau. Je l'ai confronté. C'était plus qu'une nuit. Céline? Elle a blêmi. Non. Oui. Des sentiments confus. Adolescent déjà. Mais jamais agi. Sauf cette fois. La mort des parents a tout exacerbé. Horreur. Compréhension. PHNN renouvelée. Comment as-tu pu me cacher l'ampleur? Elle s'est effondrée. Parce que je t'aime vraiment. Différemment. Profondément. Je suis partie cette nuit-là. En pleine tempête intérieure.
Marchant dans la boue. Sac à la main. Céline m'a rattrapé sous la pluie. Ne pars pas. Je ne peux pas sans toi. Nous nous sommes embrassés sous l'averse. Désespérés. Passionnés. Un baiser qui scellait peut-être la fin. Ou un nouveau début. Le retour à Paris a été un vide immense. Sans Céline. Ma vie semblait fade. Les rues familières hostiles. Je travaillais mécaniquement. Hanté par ces messages, reviens. Je t'en supplie. Le ranch est vide sans toi. Mon cœur hésitait. L'amour persistait. Tenace. Malgré la trahison révélée. Les nuits étaient pires. Je revivais tout, le baiser vu. Les confessions. La lettre. Était-ce de l'inceste consenti? Ou une manipulation fraternelle? Je lisais des livres sur le trauma. Cherchant à comprendre. En France, ces sujets sont tabous. Mais la psychologie parlait de liens déformés par le deuil. Céline appelait tous les jours. Elina. Je suis en thérapie maintenant. Pour guérir. Pour nous. Sa voix brisée me touchait. Antoine, du Canada, avait écrit « Laisse-la. Elle t'aime sincèrement. Notre passé est un poison que je emporte loin. » Empathie grandissante. Céline avait souffert enfant. Parents distants avant l'accident. Antoine. Son idole. La confusion adolescente. Exacerbée par la perte. Pas une relation, mais un dérapage tragique. Je suis revenue au ranch un mois plus tard. Céline m'attendait. Amaigrie. Les yeux cernés. Nous avons pleuré ensemble. Je te promets la vérité totale. Plus de secrets. Les jours suivants ont été intenses. Discussions infinies. Aveux douloureux. Céline révélait tout, les sentiments ambigus d'adolescence. La nuit fatale. La culpabilité qui l'avait rongée. Toi, Elina. Tu m'as sauvée de ça. Ton amour pur m'a montré ce qu'est le vrai. Je pardonnais peu à peu. Pas par faiblesse, mais par compréhension humaine. L'amour n'est pas parfait, il affronte les ombres. Pourtant, un dernier doute, Antoine reviendrait-il? Céline jurait non. Il a sa vie là-bas. Nous reconstruisions. Balade à cheval. Nuit tendre. Le ranch redevenait un refuge. Mais un appel d'Antoine, il revenait brièvement. Pour signer des papiers familiaux. Tension renouvelée. Le retour d'Antoine a été le climax. Il arrivait pour une semaine. Juste à faire. Céline était nerveuse, moi. Sur le qui-vive. Allait-il réveiller le passé? Dès son arrivée. L'atmosphère s'alourdit. Regards évités. Conversation polie. Une soirée. Après le dîner. Antoine m'a prise à part. Elina. Merci de être revenue. Céline est transformée grâce à toi. Mais Céline, ivre de vin, a craqué cette nuit. Elle l'a rejoint dans la grange la même. Je les ai suivis. Cœur battant. Pas un baiser, mais une étreinte fraternelle. Larmes. Je te pardonne, Antoine. Et je me pardonne.
Je suis entré. Silence stupéfait. Puis. Antoine, Elina. Rejoins-nous. Moment pivotal. Au lieu de fuir, je me suis approché. Étreinte à trois. Familiale. Cathartique. Larmes partagées. Le secret exorcisé. Antoine est reparti, promettant distance. Céline et moi. Plus forte. Notre amour, forgé dans le feu. Émerisé purifié. Le ranch des ombres devint notre havre. Nous y vivons maintenant. Loin des jugements. L'amour triomphe des secrets. Quand on choisit le pardon. Fin humaine. Avec espoir. Nous ne sommes pas parfaites. Mais ensemble. Entières.